Assalamualaikum, kembali di eBay King Spare Part. Kita akan unboxing penir dari IG Tourbag. Wih, unboxing. Kita lihat isinya seperti apa. Gini ya. Oh, masih disegel, oke. Kita buka. Oke guys, isinya ada. Nah, ini dia IG Tourbag. Ada bantalan dalamnya, mungkin buat tidak benturan. Sip. Size 34 liter ya. Pengunci, wih, presisi bos. Dalaman rapi. Nah, mungkin ini lemnya sedikit terkelupas ya. Aman. IG Tourbag. Sangat rapi bukan? Hei. Wah, kurang jelas. Oke, simpan dulu guys. Kita lihat dalamnya. Iya. Sambungannya rapi. Segini ya, lumayan lah. Agak bersaing. Ini ban coran. Aluminium tebal 2 mili. Ini yang direview ukuran 34 liter. Sangat ringan.